Балъкъызхэ сащыщщ, си цӏэр Аминэщ. Зэ уадыгэну сыт и уасэ жыхуиӏэ усэм сыкъеджэнущ. Зытхар Афэунэ Лиуанщ. Уи адэжьхэм я бзэм урипсалъэу, я хъыбарыжь ӏущхэр уи пшыналъэу, хъуэхъум я нэхъыфӏхэр зыхуагъэхуу, ху махъсымэ фалъэр зэӏэпыпхыу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Уи къурш лъапӏэ псынэпс къыщыкъуалъэр, уи бын и быныжхэм къыщӏагъалъэу, уи ӏэщ хъушэм хъупӏэхэр яуфэбгъуу, мо ӏуащхьэмахуэшхуи къыбдалъагъуу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Уи нэмыс, уи фащэ, уи джэгукӏэм, уи щӏэблэщӏэ уардэр щыгуфӏыкӏыу, узэпсалъэр, ущӏэпсалъэр пщӏэжу, уи лъэпкъ напэр лӏыгъэкӏэ бгъэпэжу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Уи шы лъэпкъыфӏ пцӏащхъуэу щӏэлъэтыкӏым, укъашэсрэ лӏыуэ бгъэшу батэр, ущӏэукӏытэжыни къыпхуимыхуэу, уэ уи щӏакӏуэ кӏапэр жьым зэрихьэу, зэ уадыгэну сыт и уасэ? Хьэм уигу щӏэгъуу, зэхэпхамэ пщӏэуэ, узэрылӏэжынур зэгуэр пщӏэуэ, дунеишхуэм уэ щыпщӏэн щыпщӏауэ, лӏым и хьэлкӏэ гъащӏэр къэбгъэщӏауэ, зэ уадыгэну сыт и уасэ?